Su·jawa anga ba. Su·jawa. Anga ia. Sika dake a·songgipa gitaba dakaenga. Mijao ia boning teng·batni matchuha, angni matchuming ela ra·rikaia. Ina name nionga. Kai matchu cha·sokna. Kariko name dake asongnaba man·jaenga. Indake niatora manderangkon nidike niatna dakahaia. Jibongbo, ia tamna, na·simangko mitela. 2023 bilsio rimchaksoa na·simang sakantikon Meghalaya hapni suanango. Dal·e dal·e ka·atna bini. Maiba dakode chitti ba siataigen. Kattarangko aganangna ia 2023 bilsiario Easter Sunday cha·ani somoio ma·gipa saksa gilja nokona re·bae cha·nangprete sento putko kolamaha, kusi ong·prete kolame ua cha·nani niora. Chak isa. Sakpun sokbuaha ine kobolko man·soaha. Kobolna uiatani gitade, ai, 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 ai. ABDK-ni gumu chake bi·ani somoio, sampani bi·ani somoio, chametang. Ai, suade sabi katang skaraha. Ua katangen robol pilo, rongrome ka·apanga, ineba kobolko man·soaha. Ia bilsio Bembilok Gresongo Christmas cha·anio uamangni kusi ong·e Kusi ong·e cha·ani somoio uamang namen dal·gipa Christmas-ko ong·ataha. Aro ia Christmas-o namen kusi ong·aha. Maina uamang wak soldi donggipako cha·mananichi be·enrang an·seng jolangahani malaria typhoid-rangba tal jolangsrangahani kobolko man·soa. BYF-ni gilja ganio chiking kolachi, chiking a·taoni giljako ka·na nanga ine dok tongsako donangaha ine kobolko paragataha. Ian a·kong gittimni ma·gipa saksa bokbakijagipa rimilgipa sabonchi ching·pile me·dik samdikko nateming ra·angahana uan gure pane dongimin so·oksa ong·aha ine kobolko man·soaha. A·song damsao ma·gipa saksa an·tangni namen sa·dikaniko ua pharmacy-ona salenalpana gita re·angengachim. Ua mikil samsara chona, mikil samsara dal·dala. Me·dik samdik palgipaniko bamonbo, bamonbo ine biengachim. Biengmiting somoio dokandarde jagokpilahamo. Jagokpilaha ianode bam system dongja ine aganataha ine kobolko man·soaha. Songni re·ani gita ma·gipa saksa chakate wa·al sikengachim. Aro re·baa galgale nio tangkon gipak man·e chankoloni anggal ine kolame ra·angara menggok ikon kolmanangsrangaha ine kobolkoba man·soaha. Gitalgipa bilsio ma·gipa saksa noko jakkalna nangenggipa bostu uan pharmacy-o donggijagipa bostukon pharmacy-niko drae XL on·bo, XL on·bo ine toktai tainapile bi·aha, indiba ua XL palgipa bostukon dongja inode neming gipin pharmacy-ona watataha, nemingba pharmacy-kon tet donangkuenga ineba kobolko man·soaha. RC Sobhao gitalgipa program-ko poraiaton sre sokmangijani gimin ronggni ronggittam dake program-ko poraiatangaha aro text-kon tracts ineba gimana uiatangaha ineba koborko man·soaha. Mikkangchi indake uiatangkuode namgen inemung jinmana parakatangaha. Festival attamo tom·anio dingtang dingtang nanganirangna be·on state-kon streets ineba gam·e poraiatangaha aro ua mikkangchina nambee be·chakanikoba dakangjolsrangaha ineba koborko man·soaha. RC Sobhana program nambee tariaha aro tot 3-3na batgija ring·tokbo ineba iano mondolini dilgiparangkoba moldapangsrangaha aro dapangsrangaha ineba koborko man·soaha. Ia kan·dikgipa angni agananiko na·simangna on·a, na·simang sakantikon nisoanina.